Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita akan memperbaiki sebuah mesin cuci dengan bermerek Aqua Sanyo, dimana kendala atau permasalahannya bagian penyuci tidak bisa hidup sama sekali, sedangkan bagian pengering bagus. Setelah kita cek dinamonya dajem, nanti kita lakukan pengecekan lagi bagian dinamonya, tapi mesin cucinya sudah kita bongkar. Kita lanjutkan dulu pemasangan untuk bagian dinamonya. Oke, ini bagian yang rusak sudah berkarat, sedangkan ini bagian yang bagus, yang masih baru. Oke, kita lakukan pemasangan dulu.
Masalahnya kita cek ukuran baltingnya.
pesan dulu. Putranya bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita rapikan dulu, lalu kita ketas lagi. Oke, sekarang kita melakukan pengetesan bagian penyuci. Kita putar kembali. Sekarang kita tes dengernya. Oke, beginilah perbaikan cuci yang kim bagi penyucinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.